Non iei met a chapur. Pun oupwe sinei Kot. Kot a era, ika pwe repwe fot, epwe nuan ina, are epwe rochou ina masouan. Amen. Era Kot, ka pwan ani apinukunuk, pwe ika mo pwe chok anneani met ei Paipen a era ika mo usap pwan awewei. Pwe non Genesis sopun 1 wokisin 31, Kot a fori mettoch meinisin, era a fokkun murinno. Allean kapasen Kot a fokkun murinno. Pwisin ewe Kot, ewe kapasen Kot, Paipen era pwe mei kan usun en ketin ach nuokus, mei kan nuokus, pwe pwisin a tini pwan pwinin ewe Ngun mi Fel non lipin Ngun mi Fel. Nge ngang ua achocho ngeni met ukukun Kot a ngeniei. A wor eu lesen, ru lesen ka monna, ipwele ani eu, mwana eu, allean ewe lesen, kinisou, Brother Roger. Ren an pwan encourage-ini met a ekieki. Pwe emon, mwana ka monna ai lesen a era pwe, Sakios, Kot, Jises ese kutta Sakios, pwe Sakios ese kutta Jises. Nge ngang usun, allean ei lesen non ei wokisin 10 era pwe, iei popun an era ese kutta Sakios. Ua, pwisin an Jises a angang pwe. Nge kinisou ngeni Brother Roger ren an affata me non an we. Ita ikei pwe era, Sakios ese kutta Jises. Non Lukas sopun 19 wokisin 1 ngeni 10. Lesenin ewe mwan Sakios. Iwe, ei mwan Sakios, sia sinei porausen non ei lesen. Ka luku ei lesen a seni chok leir sia rong. Pwe emon mwan mi mochomoch, pwan emon mwan mi solani taxes ika mochen chon, an ko era no chon mochen taxes. Iwe, non an ei mwan, a rong porausen ei mwan Jises, nge a era, ai upwe feilo. Itenapan ei lesen me rei era feiochun chon likin. Feiochun chon likin. Non ei lesen, ua wau porausen Sakios non Luk 19 wokisin 1 ngeni 10. E affata ngeni pwe mwan Sakios a rong porausen Jises pwe a feito me ewe tekia Jeriko. A rongorong, a uta, a feito, pipi, non ei wokisin era, epwe katon ioi. Ina chok a no, epwe pipi, nge ese kutta pwe Jises a kutta. Ipwe chechemeni pwe Sapat a kutta. Nge sia rongorong porausen Jises pwe epwe kutta kich, iwe ina chok a, sipwe fokkun amanaman, sipwe likiti. Kutta ena right position ia pwe position ia pwe kutta Jises. Iwe, non an ei mwan Sakios a rongorong, a uta, a feito. Manauan likin, ika feiochun likin. Pun mwan an Sakios a feito nge a tonong non mwichen aramas. Nge ngang use kuna Jises me ikei pun ngang mi mosonoson ika aramas ra mosonoson. Iwe ese era pwe kileli, sono. A pwan likiti ngeni are ia, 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 ia. A nenneno mwan are, mwan. Pwe Jises epwe pass by ngeni are ngang ua kuna ika. Pwe lupwen an a fetal mwan a pwan neta nge a kuna eu right position ia Jises epwe kuna me ia won we ira kamo. So, ita ena right position ia sipwe position. Pwe tipis, a mosonoson Sakios. Pwe Jises esap kuna. Pwe lon won charele Sakios a kutta ia we Jises epwe wor me ia. Pwe epwe won charele Jises, pwe Jises kana ita tipis. Ra mosonoson a epwe sap kuna. Jises a kuna Sakios, pwe Jises a kuna mettoch lepwa o lewo. A kuna manau Sakios. Sakios a won charele kutta, Sakios a likiti kutta, ina popun Jises a feito a kutta. Pwe mi won charele mwan Sakios, no ha. Kinisou ngeni. Are we on the right position? Sia nom non right position. Sia nom won we ira, ira pun, nge ira aier. Pwe sise pwe ita an neta ngeni, pwe tipis a kan mona pwe nini pwe. Sia tekiti, ewe mwichen aramas, a wewe tipis mo pamwan pwe. Sa sene mwan ia a fatono ia pwe sipwe kuna. Sa nikitati ach we tipisinga, sa sene mwan pwe sipwe kuna. Sa sewasini mochomoch pokiten tipis. Chungi mettoch meinisin, open up Jesus. Jesus a sinei. Jesus a sinei met a fori. A kuna won chara Sakios ne wona ita an meta Sakios. Eu liffangan likitu Sakios a wor. Ekkewe aramas ra pwari ni wana kokko ngeni Sakios, Sakios, tonu pwe fen, ipwe nonnom non imwom. Sakios a tonu, a tonu. Ewe feioch. Jises a ngeni Sakios, ewe manau a tori ngeni. Jises a kutta kuchikinai, pwe a tori fansoun, ka arap kan fansoun pwe tori ewe aruan second coming of Jesus. Nge sa kutta ura pwe Jises ne sipwe nom ia. Sa tota won ewe iran, pun iran aier. Pwe tipis esap ammonata seni lefilet me Jises. Paul era non 2 Korint sopun 6 wokisin 2 era, iei chok fansoun feioch. Pwan ikenai chok ran. Siwini met ena epwe amochokuti non ei. Jesus on his way back. Iwe, kete serenno. Nge lupwen Jises epwe kuna won ewe iran pun ke iran aier, esap uren pwe tetu pwe nonnom non imwom, pwe epwe le uren pwe tawe ani pwon. Non Johannes sopun 23 wokisin 43. Era, pwe feilo ua monata ewe leum, pwe ia ngang upwe nonnom iei, upwe nonnom iei. Nge masouen non alei ina ewe fangan liki. Are you ready for the Lord? Moneta ngeni nan, iwe. Jises a already ier pwe ikenai, ei fonufan ikenai. Feioch ngeni chon moneta non manauer, feioch chon tota won ei sikamo. Pwe Jises epwe kuna pwe ra tam seni meinisin, pun ra likitati ewe mwichen aramasinga, ewe pwapwa me lengen. Ra wenechar ngeni Kot. Sakios a wenechar ngeni Jises, era, pwe lifang meinisin, pwe i meinisin ekkewe mettoch sa pisekin pwe pisekin sola lon imwan. Pisekin ekkawe ngeni ewe moni, ekkan tupun pwe chon takis pwe pwata ien. Nge Jises a sinei manau pwe a wenechar ngeni, pwe ngeni chon woungau, pwe ra ngeni ekkewe a weseni moni, pwe ngeni far. Amolata, ika pwe met akkana pwe chon amochu ikenai. Jises a sinei. Jises a pung, a pin, a tonong salo meinisin. Nge ennetin pwe uronuk pwe ika sa tota won ewe ira sikamo ikenai. Jises epwe le kunakich, nge epwe le kuna feito, epwe nom non ewe neni, pwe a pwon pwe feito amolata fan, pwe feito, angei pwe ia ngang upwe nonnom iei, pwe masouen non ei, ina ewe manau esemuch a ngeni Sakios. Ngeni imwan Sakios, nge epwe ngeni kich ewe manau esemuch, non ewe neni a amolata, pwe ina masouen. Pwe amo Kot epwe afeiochu, amo Kot epwe aimufeseni met ese pung, nge non an kapas, epwe kuna salo. Amen.